lagi di channel Ori Akbar. Nah, kali ini kita bakal bukan kita itu banyak orang. Barita awas. Nah, aku bakal minum obat batuk. Ini solusinya dari daun kecambak ya, Om. Daun kecambak. Omat, ini dari daun kecambak kan? Iya. Nah, dari daun kecambak dibikin jadi kayak gini. Nanti aku nggak tahu bikinnya gimana. Yang punya channel ini yang tahu ya. Aku nggak tahu mah katanya rasa. Nah, aku minum. Sebenarnya ini itu nggak enak, tapi solusi buat orang batuk. Nih. Hijau. Nah, aku bakal minum kelihatannya jijik. Ini dari tadi siang aku nggak mau minum karena ya pokoknya itu. Aku lagi batuk guys. Yang di video kalau nggak cukup waktunya aku bikin part-partan ya. Ya, janji kita. Sebelum aku minum jangan lupa subscribe, like, comment, share, and subscribe. Nah, cara subscribe kalian yang HP-nya kayak gini diginiin. Nah, terus klik tombol merah yang tulisannya subscribe atau berlangganan. Klik tombol merah itu sampai warnanya abu-abu dan klik bel notifikasinya juga biar kalian dapat video baru dari aku. Waktu warnanya abu-abu di samping di tulisan subscribe atau berlangganan ada gambar bel, itu bel notifikasi atau loncengnya. Nah, itu dipencet, klik sampai berdering. Nah, nanti kalian dapat video baru dari channel Ori Akbari. Nah, ayo kita minum. Bismillah. Ini pahit loh guys, baunya aja nggak enak. Ternyata nggak enak guys. Tapi tenggorokan aku kayak seger gitu. Walaupun nggak enak di mulut, tenggorokan seger gitu. Daun kecambak nanti aku bakal bikin tutorialnya sama